Ini kancang lagi. Apa tu je, Was? Ah, tonyo, tonyo lakang, ah. Ende, ende. Ah, sebelah deh. Dah, dah. Inyo dari lua tu naiak joki, ah. Yo, ndak dari apo, eh. Dari dalam je, deh. Itu tanggo joki. Ih, jauah mah. Ba dah? Ndak perhatiin awak dia. Eh, kotik satu tu. Kotik lah pakai jawi pacu tu. Ya. Ado jawi pacu. Lain. Salama sirik ni, Jan. Sirik, sirik. Ah, dia bagawi kan ciau. Dia malawan, eh. Lebih dia, ya, dia malawan. Iya. Eh, kau nak tak pocik-pocik ni, ha? Emang wayu nyo kalau nak dapek lope tu. Nak tu lah, urang. Mamu urang kecil. Ai, dilopeng kawan deh. Ko kawan nak? Ko kawan tu. Iyo. Nyo kalau nak kuek kawan, ambo pucu apo kawan tu. Ambo andang kawan tu. Ndak diulang leh. Itu urang rumah dadok deh, lah. Mah? Wah, dadok, dadok, dadok ini, mah. Mah dadok? Itu dadok, ah. Di sampiang baju pink apo sambilan lah, sampiang tu. Aduh. Pada barisan, barisan kaduo, barisan kaduo. Pakai topi deh. Dakek Teddy, Teddy. Ah, Teddy. Tu ah, oh, Teddy yang pakai topi putiah deh, kawan, ah. Iyo, iyo. Itu urang rumah. Iyo. Tu nak nyo mulang ni lah duo kali. Kito nang sek lalu. Sompik siko nak nyo. Ni jawi lah. Bang, ni kena kilian. Iyo. Ni ndak buliah ado urang muko ko dek ni. Di sini sompik lo, sompik lo. Jawi lasak. Ni sakali lope tu nyo emang lari ko. Season lah mulai rancak jawi kan. Anak manangih lah, oh. Kopi diak, diak. Ah, ya. Ah, itu anak-anak kito ka manaruih piriang lah. Anak-anak kito lai. Anak-anak kito ka manaruih piriang. Anak SMA, SMA. Ah, ka manaruih piriang. Ayam. Lah, anak-anak kito. Silakan, anak.